Maayong buntag mga kaigsuonan, mga kahigalaan, og happy Sabat. Miabot ng adlaw sa kapahulayan mga kaigsuonan. Ato gayud kining balaanon nga adlaw. Kay mao kini gipili sa Ginoo para sa ato mga kaigsuonan. Ang adlawng Sabado, happy Sabat mga kaigsuonan, mga kahigalaan. O karon nining adlaw maghimo kami og worship balaang buluhaton sa atong Dios nga balaan. Aron ato siyang daigon mga igsoon. Ato siyang pasidunggan niining panahon nga daghan ang katalagman nga moabot sa kalibutan mga igsoon. Ato gayud kining pangandaman kay hapit na ang iyang pagbalik mga kaigsuonan. Busa mangandam kita, magdaig ta sa atong buhing Dios kay hapit na siya mobalik aron paghukom sa mga katawhan mga igsoon. Busa atong pangayoon sa atong Ginoo nga kita iyang panalipdan ug ilikay sa mga katalagman mga kaigsuonan. Linog bagyo ato kanang pangandaman, magampo kita kaniya ug magdaig ug mga lagad. Karon mga igsoon, among pagabuhaton ang balaang buluhaton nga mao ang tulumanon nga mag-worship kami. Akong kantahon ang itudlo ni among remembrance ni Romy Mahinay sa dito pa kami sa Cabadbaran City. Apil kami sa ilang pagsimba og iya kaming gitudloan og kanta. Mao kining kantaha amo ang remembrance. Imo na ako og Ginoo. Ako na kining nahibaw-an mga igsoon. Ako na kining na kabalaan. Bausa ako kining kantahon karon sa among pag-worship uban sa akong anak nga si Rodijan Francisco. Ani ako mga igsoon, mukanta na sa imo na ako o Ginoo. Si Marita Francisco, hinaot inyo kining tan-aon ang among video karon. Inyo kining paminaon ang katungwa pa makabalo nining kantaha. Magtuo na katungwa pa nakabalo bag-upang nabautismuhan. Magtuo na kita ani mga igsoon kay mangayo kita sa Ginoo. Magpaangkon kita sa Ginoong Hesus nga imo na. Iya na kita sa Ginoo mga igsoon. Iya kitang bantayan, iya kitang panalipdan sa tanang higayon. O karon mga igsoon, mukanta na ako. Si Marita Francisco, i-subscribe ninyo, ipalihog, i-like o i-share sa uban aron makuha mayong pagtulunan. God bless. Daghang salamat o happy Sabat. Imo na ako o Ginoo, tudloi aron nga dili na magsuki, tabangi ako. Imo na, imo na, imo na ako
Jesus. Imo na, imo na, imo na ako, O Diyos. Unsay pulo sa kalibutan, bahanli og dungog, mawagtang lamang kanang tanan sa kamatayon. Imo na, imo na, imo na ako, Jesus. Imo na, imo na, imo na ako, Diyos. Ang yutanon nga kalipayan, umalagi lamang ang tanan pulos kakawangan ning kalibutan. Imo na, imo na, imo na ako, Jesus. Imo na, imo na, imo na ako, O Diyos. Ampo na ta.